Haleluya. Uthule enkonzweni. Uthula makholwa. Ninjani kodwa namhla emini? Ni right. Izwi lahlaba inhliziyo yami la ngibonisa ukweduka kwami ngaze ngazivu izono zami Hallelujah. Let's give him some praise in the house. Let's give him some praise in the house. Hallelujah. Let's give him some praise in the house. Yakhululwa phefumulo. Yakhululwa imphefumulo. Oh, glory to God. Oh, glory to God. Hallelujah. Nokukhululwa. Eh. Ekumusa longaka. Nokuthethelelwa. Nokukhululwa. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord God. Yeah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Ngivumele ngithandaze nawe. Ukhona lo musa. Ukhona lo musa. Nasekuseni lo musa. Lo musa wekuthethelela. Lo musa wekukhulula umphefumulo. Ukhona nanamuhla mina. Ngegama lika Jesu. Lo musa ukhona nanamuhla. Suvuma kuhlala la. Likwedlule lithuba uphume unjalo. Ukhona umusa emini. Ukhona lo musa. Na ungazange wemukele. Cela ukukunika lethuba. Uvele utinikele egameni likaJesu. Nangabe ukhona uvele uthi yosho nje utshela ngembili. Sitokubeka tandla egameni likaJesu. Wemukele lo musa. Ukhululeke esonweni, ukhululeke emphefumulweni. Ube umntwana kaNkulunkulu. Oh, hallelujah. Nika wena lethuba manje. Nawukhona la uthi Nkosi. Ngiyawemukela lo musa wakho. Nami ngifuna kukhululeke emphefumulweni. Phele kwesaba, phele kushaya uvalo. Phele kubhaqa ukhululeke. Uphume nawe ubabatha umusa waNkulunkulu namuhla. Egameni likaJesu. Ukhona losho njalo na? Khona losho njalo na? Wemukela umusa. Nkosi ibusise isizathu wethu. God bless you. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Ukhona lo munye na? Ukhona lo musa. Ngawemukele mina namuhla. Awuhlazeki. Ushintsha liphakade lakho. Ukhululeke emphefumulweni. Suka umthwalo. Akushiye neliqulo simakathe. Ukhona lo munye na? Athi Jesu nayami imbili. Emini ngiyawemukela lo musa. Emini ngiyawemukela lo musa. Khona lo munye la sithandaze egameni likaJesu. Ungesabi mntana sekhaya. Awuhlazeki la kodwa uguqula liphakade lakho. Ukhona lo munye na? Athi ngiyawemukela lo musa. Nkosi ibusise nami mntwana. Egameni likaJesu. Khahlela libhalo uthathe into letakusita. Suvuma livalo lukuqinzetele. Glory to God. Elabaya, haya. Shakatalabaya. Ukhona lomunye na? Funa kuthandaza nawe. Moya Ingcwele uyayikhuluma lento enhlitweni yakho. Uthi nali lithuba lekuzuza umusa. Nali lithuba. Inkosi kusise mntwanami. Haleluya. Ilabaya ayaya. Yabasikhathalabaya. Ilanga lemusa leli. Ilanga lekuthola umusa phambi kwababa eNkulunkulu. Akusiyo umusa welisonto lo. Umusa wababa eNkulunkulu ezulwini. Nawe uthole khululeka. Sengifuna ukuthandaza manje ngegama likaJesu. Haya, ukhona lokuqinzetela nje nembeza mtshela ukuthi nali ithuba lokungenisa inhlanhla empilweni yakho nasempilweni yelikhala kini kungena inhlanhla emini ilanga libalele. Nawuthandaza manje uyavuma kusala wena, uyavuma kusala nale thuba lakho. God bless you, my sister. God bless you nawe futhi. Faka inhlanhla ekhaya kini, faka inhlanhla empilweni yakho ngekuvuma umusa ukhululeke. Hallelujah. Pastor, come. Thank you, Jesus. Yeka, yeka, yeka. Yeka umusa. Glory to Jesus. Elabasika labayana. Sethele. Nokukhululwa. Thank you, Lord Jesus. Alpha. Yeka. Nokuthethelelwa. Nokukhululwa. Kutholakala. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ayaba. Siyabonga Babe. Egameni lika Jesu. Siyatitfoba Nkosi phambi kwakho. Simangaliswa livi lakho kuthi ulikhulumile, walikhuluma esikhatsini lesidze. Kodwa namhlanje nasolo livi lakho linemandla. Livi lakho namhlanje naNkosi solo liyasebenta. Sithi nje nangilomusa, nangilomusa. Sibonga umphumela Nkosi wemusa, umphumela wethando lwakho. Thandzile Nkosi, wathanda live waze wanikela nendvodzana yakho letelwe iyodwa kuthi wonke lokholwa ngiyo angeke abhubhe kodwa utaba nekuphila kwangunaphakadze. Siphethe lizibithi namhlanjena lokuphumelela kwelivi lakho egameni lika Jesu. Bemile Nkosi naba bantwana bakho phambi kwakho, bayatinikela, bayakuvuma wena Nkulunkulu kuthi uyinkosi, bayakholwa egameni lika Jesu ukuthi uNkulunkulu. Babe, siletha tibongo, siletha lidumo phambi kwakho wena longayekelelani, lothi na ubeka umhlabelelo enhlitiyweni yemuntu wathi kusubeka likwaya lasezulwini. Kuleli kwaya Nkosi nalihlabelela uthe kuqaphuka ngisho emanethi aqaphukile ke Nkosi, nanamhla ekuseni kwaba khona inkululeko, bakhululekile Babe egameni lika Jesu. Sibonga ukuthi bakhululeke kulegiyoni egameni lika Jesu. Frustrated kulesikhathi. Legion egameni lika Jesu frustrated babe. Beelzebul kulesikhathi egameni lika Jesu frustrated Nkosi the fallen star egameni lika Jesu naye frustrated kulesikhathi egameni lika Jesu ku frustrated Nkosi ngisho na dragon egameni lika Jesu mbuso webumnyama ufrustrated nawusabuka na inkhululeko. Siyabonga Babe kugqama kwakho ekuseni egameni lika Jesu, ukuphakama kwakho ekuseni egameni lika Jesu. Siyabonga Baba Thoyingcwele kuthi bangetulu kwebanqobi egameni lika Jesu. Siyabonga ukuthi luphawu selusetikwabo, balele bavuka bahamba banalamandla langeke alinganiswe egameni lika Jesu. Thatha lithumo Nkosi kuthi ngilaba lowatithengela bona, ngilaba Nkosi lokhathateka ngabo, kawulali wena kawedeli ngenxa yabo, ufuna kubabona ekugcineni kwako konke bavela phambi kwakho bambethe tingubo letimhlophe. Siyabonga Moya Ongcwele i-covering yabo egameni lika Jesu, amen. Amen. Hallelujah. Nayiphela inkonzo ke bantu abami, ndawo yalapha. Nonke thathe indoda yakho nje ute lapha. Nakhona lo hamba nabo lapha. Ubamele. It won't be long. God bless you. Ngivumele ngithandaze nawe nangabe kukhona lophathekile emtimbeni, thani yothi nje la khona khona. Bese sikubamba la kubuhlungu khona, lothandaza nawe kulesikhathi egameni lika Jesu. Sivale emehlo ethu sonke, ungethi ububuka abantu ukuthi ubambe kuphi. Manje ngetinyawo la ukhona khona, ubambe la kubuhlungu khona, sibite ligama la Jesu. Ngoba lo musa awugcini ngekusisindzisa, uphindze lo musa usiphilise. Lo musa uphindze usikhulule emandleni esitha. Egameni lika Jesu mina Nkosi, naba abantwana bakho bemile phambi kwakho, ngoba Nkosi sesibakhuthate ukuthi kuwe kukhona kuphila. Sengiyakumemeta kuphila etikwempilo ngempilo. Sengiyakumemeta kuphila etikwemtimba nemtimba. In the name of Jesus. Wena sifo ngiyakwekhuta kulomtimba manje. Emandla kaNkulunkulu akuhlamahlame manje ngegama likaJesu. Sibita kuphila kulomtimba, sukele enhloko kuyawuphumela enyaweni. Sibita kuphila, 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 in Jesus' name. Hallelujah. Let's give him some praise. Oh, glory to God. Bashayele intanda bazalwane. That's the least you can do. Just appreciate them. Akusiko kufanela lokuma kwabo la. They are serving. We don't pay them. So we need to appreciate them. Amen. Incwadi yethu yabaseKorinte bokuqala sahluko sika 10 verse 31. Cela babe baningana nje laba ready to read. BaseKorinte bokuqala sahluko sika 10 livesi lika 31. Khona lo ngasifundzela. Thi. Impendulo yami ithi noma niyadla. Impendulo yami ithi. Yes. Noma niyadla. Noma ngiyadla. Noma niyanatha. Noma ngiyanatha. Noma nendanike lokunye. Noma ngendanike lokunye. Konke akwentelwe ludumo lwaNkulunkulu. Konke akwentelwe ludumo lwabantu manje lwaNkulunkulu. Ngamanye amagama, make sure. Kutsi lolo kwendako. Gives God the glory. Noma ukuphi noma unabani, does it give glory to God? If not, drop it. Amen. Noma yini nangabe kungamniketi uNkulunkulu udumo, uyekele. Kungako ke sihloko sethu salonyaka sithi "Doing it all to the glory of God". Sikhulumile ke la solo sikule ndzaba yethu, saniketha singeniso, sathi impilo ngalokuphelele ingekwenta impilo nje ngekuphelela kwayo inge kwenda noma ikwenda. Praise the Lord. Sathi kuphila kungekwenda. Life, living is about doing. Ngeke uthi uyaphila ungenti. Amen. Ngeke uthi uyaphila ungenti. Ngiyabona bososayensi seba-improve. Mina ngisaya esikolweni kwakuthiwa kunetimpawu letingu-5 tekubonakalisa ukuthi ndiyaphila, and tonke leto tinto bekukwenda. Amen. Life and living without doing is not life at all. Impilo ngaphandle kwekwenda ayisiyo impilo. Sase siyalithatha legama, siyalihumusha, sathi angibathe bajambe bayafika la. Amen. Nikhona bazalwane? Life and living without doing is not life at all. Ngeke ungitshele ukuthi uyaphila kodwa kube iminyakato ungendi lutho, uthule esontweni. Nisenami bazalwane? Sase sithi bantu labadumile emhlabeni wonke badume ngetendo. Lo silapha nje liningi lethu ungakhanza ukuthi azange sesimbone Trump, nami azange sembone Dudane kuMatic TV, akangadi yena nje. Cha, ngimaze ngibone nje labanye abantu lebadumile asikake sibabone nakubo TV, kodwa siyabati, sibati ngekuduma kwabo ngenxa yetendo. Sedlula bazalwane, sathi people are known for their deeds, bantu batiwa ngetento tabo, and empilweni kufuna kupita kube khona lokwendako ukuze utowuzuza lokuthite noma utofeza lokuthite noma kuteba nemiphumela thite. Amen. Sase sichaza leli gama ke ladu, salichaza nangemagama nanga sengendlela labaqalako namhla kuba khona. Otherwise ngikhulumile le ndzaba, sengichubeke lapho nje mina. Sathi doing is an action, kwenda sento. Yes, the performance of a deed, umshikashika wekwenda, nekukholwa ngumshikashika wekwenda. Amen. Effort put to realize something. Kwesathu energy exerted to cause movement. Sagcina lapha ukuthi mind exercised to produce. Le ngqondo nasikhuluma ngadoing asisuyibeka phasi sihlale etikwayo. Sase sibeka nali nasi statement ke lesithi the Bible speaks a lot about doing in its different forms. Ngamanye amagama sithi liBhayibheli liyakhuluma ngale ndzaba yekwenta ngetindlela letahlukahlukene. Sasengingenela imibhalo lembadlwana sayibuka. Ukhona lo ngasifundzela? Memory njengoba wena uhamba ngalunyawo lunye. Uyetofundza. Dladla First Kings 22. Bathi akumemede memory. Kuko konke Jehoshafati wahamba etinyathelweni teyise Asa. Akazange asaphambuke kuto. Wenta lokuhle emehlweni aSimakadze. Wenta njani? Lalela ke. Kuze kubhalwe namhla sifunde la. Kungoba kukhona lenta njani? Hayi khuluma nami bazalwane. Khona lenta njani manje? Kuba lala bangendanga lutho asifundi lutho ngabo. Lala bangendanga lutho asifundi lutho ngabo. Sifundza lutho ngabo ngoba le ndoda sifundza lutho ngayo ngoba kukona leyakwenda. Umbuto wami ke uthi wena la sondweni wendani? Noma nginopopi nje. Livesi lelandela Nehemiah. Nehemiah 6:3 ufundzeka ngekuthi ngako ngathumela titfunywa kubo nemphendvulo leyayithi ngibhekene nemsebenzi lomkhulu kakhulu lapha ngingeke ngikhone kwehla. Lalela. Umsebenzi ngemsebenzi unetitha tawo. Naleli bandla nje leMbabane Alliance linetitha talo. Letinye tikhona la. Ngathi buku ngaphandle. Nisekhona bazalwane? Wathi Nehemiah athunyiwe kuyawusebenza. Bamba la. One, there is evidence ukuthi abethunywe nguSimakade. Waze uNkulunkulu wasebenzisa labanye abantu kumnika tinto la yawusebenza ngato. Kodwa kwavuka abothwabaya naboSanibhalati. Baze basihlabanye ba yini lemaJuda lala endako ngoba noma impungu nje ingafaka inhloko ingawohloka lento. Lo muntu ubhizi wenda uvusa tinganga. Kodwa bona bathi lento lena yani. Ungacabanga ukuthi laba inkinga ngilaba khashana. Baladudane kwethu. Lala bangaphandle kuze bangene bangena nganaba labala. Uthi ke Nehema ngeke ngisuke. Lo msebenzi lengiwendako omkhulu kabi. Ukhuluma Nehemiah ukuthi kukhona la kwendako lalela. Taze tavuka tindonga teJerusalema tema ngqi ngoba kukhona lebekenda lutho. Wendani wena? Wendani wena? Lento kushela. Leli bandla kuze likhule leli. Lisimela kithi. Kuze liqhubeke lisimela kithi. Na utaba nginopopi kwena ubhale form sign nga 7. Alindzawo leli bandla. Kubita wena, lalela, ushe ekhaya kakho. Kuze tinto tithi dlayi dlayi. Tibe sesimeni. Kungoboni tawusukuma wente lutho. Empilweni yakho as an individual kuze kube khona i-development kube khona i-progress you need to do. Bakhona abantu besikole kodwa la. Anyway, kwakuthiwa abantu besikole kadzeni bekwathiwa wathi umntana esikole vele emncane yalo kufunza wonke umuntu. Lalela, wangenela i-course wangadadishi. Ungaqabangi ukuthi kulalati kwale ncwadi kutawutransfereka le information to your head. You must do. Oh, amen. You must do. KuMateyu 7:21. Fundza. Matthew 7 verse 21. Akusibo bonke labathi kimi, Nkosi, Nkosi, labayawungena embusweni welizulu. Kodwa ngulabo labenta intsandvo yaBabe losezulwini. Laba bamba ke manje. Utowenta lo mehluko ukuhlanganise naleli verse lethu lekuqaleni. Labenta intsandvo. Awucreditwa njengekuthi uyenda kuphela. Kodwa kuyaquantifywa, kuyaqualifywa yini lo loyendako. Hawu, amen. Kuyaquantifywa, kuyaqualifywa yini lo loyendako. LiBhayibheli ke libheke siwente lokuhle. Bese ngitokhuluma nani makholo. LiBhayibheli libheke into enjani manje? Kunebantu lapha naku labanye sebaze badzala. Abatihluphi ngekwenta lokuhle. Ngicela kuxolela tivakashi namhla noma uqala namhla noma uqalele eviki eliphelile. Ngikhuluma naba abadzala manje, wena ngikukhuthatha ukuthi yenda. But lala abadzala. Lo munye nje akathi ngithi usho sendi la. Kude sendi wakhe la. Yabona le ngikhuluma ngako uze ningive nonke. Huh? Tasetebang lethi ngakhulumi tasemsakatweni. For me kuthi ngikhulume ningive kusebenza 9 to 9. Otherwise ngingadzabuka sifuba. But kude. And futhi bavama kuba beqala kukhonona labo. Lalabangendi lutho. Bese liBhayibheli lithi lokwatiko kwenta lokuhle kodwa angakwendi kusono. Ulingisa wena nje. Uyathi nje liBhayibheli lithi siyahlanganyela, but awuhlanganyeli wena. Ungulomasonto. Kodwa uthi uthandaza ka JV. Ungathi uthi kona ka JV ngikuphi. Ngoba mina ngishumayele alliance. Kami ngilembolo nje la ngihlala khona. Awu, amen. Ngulabo labenta intsandvo yaBabe losezulwini. Ivesi elandzelako nguJohane 13 verse number 17. Nanitati ke letintfo. Nanenta njani manje? Nitati letintfo. Yes. Nanitati ke letintfo futsi nitenta. Nibusisiwe. Ah ah, imphumelelo ayikho la kutatini nje. Ngiko la labafundzile itolo bebasi knowledge is power. Kwase kuthi ngekuhamba kwesikhathi bantshintsha. Bangasasho ukuthi knowledge is power. Ngoba there are many people who have knowledge but they are struggling. Base bathi it is only power when you translate it into action. It becomes power. Ngoba when you translate it into action, there is positive result. Kwathi kusemanti ayakuhlobisa akukusidi. Ungakawathatha emanti wathela emtimbeni. Wabuyisa insipho walisa liqobo. Amen. Sigcine lapho kwabantu abakethi leli sibe sesiyalintshintsha sesikhuluma ngalo ngabolesini. Lapho iBhayibheli lithi lolothi ngekuliva angalenti ufanana nemuntu lotibuka esibukweni angatihluphi nekushintsha lesimo lakhonjiswe sona ngilesibuko. Ningi lethu nje lapha sedlule esibukweni angithi. Bangaki labangangedlule esibukweni? Ningi lethu sedlule esibukweni. Kucheck ukuthi yona le hairstyle ime kahle yini. Le wig ime kahle yini. Lo pompom ume kahle yini. Eh? Le cut isese right yini. Tona letimfimfi tikahle yini? Amen. Nawuthi nga noma ngabe ubuye eshaweni noma ebhavini. Nawusula la uthi uthi nga esibukweni. Ukhanze sekunenthongo uyayisusa. Awusho ukuthi hayi sitala lesisha. Tawubalekelwa abantu. Kulesi sikhathi tawubalekela nangamakhasimende. Thula enkonzweni. Hayi asiqhubeke ke media. Sinamhla ke ngicela singene kunasigatshana naso. Sithi injongo yebazalwane yekwenda kukhatimulisa uNkulunkulu. Purpose of doing is to glorify God. Church, sibitelwe la thina nawe. Sibitelwe ekukhatimuliseni uNkulunkulu ngekwenda. Thule enkonzweni. Sibitelwe ekukhatimuliseni uNkulunkulu bazalwa ngekwenda. Praise the Lord. Ngekwenda. Kusho ukuthini lokho? Lokwenda kwethu bantu abakethu describes God's splendor and majesty. Hey ngamagama lamakhulu lawo. But asho lutho lolukhulu futhi. Amen. Kunemavesi ke bantu abakethu. La lafakazela lento lengisho. Incwadi yemakho yetiKronike teqala 29. Sifundeleni ngeSiswati verse 11. Yebo, Simakadze, bukhulu nemandla ngekwakho. Inkhatimulo nebukhosi kwakho, nebumengemenge bakho, ngobe konkhe lokusezulwini nalokusemhlabeni kwakho. Yebo, Simakadze, umbuso, umbuso nawo wakho, wena uphakeme, wengamela konkhe. Uyagijima ke ladladla. Ngifuna unake le lamavesi lawa siwafundzela kukhombisa ukuthi nasithi ipurpose yalokwenta kukhatimulisa uNkulunkulu bese siqhamuka nalestatement lesithi lapha sisuke asikwati ukuchaza, we don't explain, we describe. Kunemehluko explaining nekudescribing. When you explain, you tell what something is or a thing is, but when you describe, you try to show how it looks like. Hello? So we are trying to describe. Nale description, it is based on what we see. Otherwise the thing is so deep ngokuthi ungamchaza uNkulunkulu. Ungamane ukhulume spillion lodibene nako wakubona. That's what we are doing. Fundza ke ngeSiswati ntombatana. Yebo, Simakadze, bukhulu nemandla kwakho. Bukhulu nemandla kwabani manje? Ayihamba nami mntana sekhaya ngoba lento must benefit you. Uma efika lapho abhala lamagama athi bukhulu nani nemandla kwabani? Bambana kuke lokufuna kukusitha. Nangabe bukhulu nemandla kukaSimakadze leli simkhondako, kusho ukuthi thineke ekuhambeni kwethu asisibo kogogwa kwesaba, ngoba sihamba nalo nemandla, sihamba nesigora. Amen. Asinawuhamba nje se hawu kunengoma ithi manje sengikhohlwa kuyihlabelela kwakhona ukuthi kodwa nje nemagama lathi asinakwesatshiswa yilutho, sihamba endleleni yenkosi. Hayi, niyakuva lokho bazalwane, sihamba nesigora thina. Now acknowledge lokokuthi bukhulu nebukhosi kwakhe. Silangivelela ibandla kodwa. Bukhulu nani manje? Nemandla. Ebazalwane, lesihamba nayo unemandla. Ah, usuka nini? Ihlupha sayisilitiya lento ngoba ngiyaninathisa nonke. Ngoba botasi unganatha. Umve different lo nkulunkulu. Noma uyathandaza ekhaya umve different uNkulunkulu. Glory to God. Unake ukuthi uhamba nalo nemandla. Nisekhona bazalwane? Yes. Hamba nalo nemandla. Hamba nalo namandla. Lalela. Nawuhamba nalo namandla mswesaba. LiBhayibheli isilababi bayabaleka noma bangaqoshwa lutho. Kodwa labakholwako labalungile banesibinzi njengelibhubezi. Nangaba ulathi ibhubezi ngilalele ngilokutshela. Libhubeze empilweni yalo kude lelisesabako silwane. That's an attitude of a lion. It doesn't fear any animal. Libhubezi noma lingabona indlovu, libona ilantshi. Libhubezi noma lingabona imvubu, libona ilantshi. That's the attitude you need to have. Sihamba nalo namandla thina. Nawenta tintfo lalela akunawumane kube automatic lokho. Ufuna ube la kuye. Bese wenda lelive lakhe. Wenda lelive lakhe lalela. Kwala sowusehlane la kwahlonga sibi. Ugigeletelwe tinhlupheko nebumatima. Tikuhaxe nxazonke. Lelive nalila kuwe liyimagnet lidosa letintfo lezulwini litiletsa lapha kuwe. Uphunyukwe bamangala nimyekele njani lo? Nimikeleleni abakanaki lothi kunanaki lonemandla losethi kwempilo yakho. Lethi iBhayibheli akateli futhi akalali lolololo Israyeli. Aketeli akalali. Ngilonemandla. Bese kuthiwa nebukhulu. Kusho leli verse. Nale lapha esiNgisini. Thine, O Lord, is the greatness. Ngamanye amagama etimeni tonke lesidibana nato yena uyavela ngebukhulu bakhe nangemandla akhe. Hayi ba niyangiva emakholwa athi angavela bese uyaqamalata ethi kwetimo athi angaqamalata kubaleke tonke tinto. Glory to God. Lonemandla sihamba naye ke thina lomkhulu batlalela awunawuhamba naye ngebusondo utawuhamba naye ngekwelivi lakhe wente livi lakhe nawulenta lelivi liyamdosa. Lalela nalimdosa uNkulunkulu lelivi kugileka imhlolo ukwalifunza liBhayibheli lithi Jesu wathi waqeda umsebenzi wahlala ngesekunene sikaNkulunkulu. Ukwakufunza lokho. Kodwa nawufunza incwadi yezenzo isahluko sika-7 lithi iBhayibheli ngesikhathi iStefana agqotshwa ngematshe waphakamisa buso wabuka ezulwini hayi abasuka wasinaka abuka ezulwini wambona Jesu angakahlali asukumile amangetinyawo ngoba nakuhlupheka abangcwele uyathinzeka haya shakhathalabaya asukume noma bekahleti ngoba kuthi nawuthinza labangcwele bakhe uthinza yena. Lokwendako akulethe lidumo kuye. Lokwendako akumdumise. Lalela uyawumangala uyawukuthinzitha noma ngabe ubuye ekhaya leli so insignificant kuleyo society. Kulingise emaJuda lathi kungavela nje naseNazaretha bese kuthiwa nawe eBethlehema awumncinyane kwente njani? Oh, glory to God. Haleluya. Awuphinde ufunde nabathana. Yebo, Simakadze, bukhulu nemandla kwakho. Yes. Inkhatimulo nebukhosi kwakho. Nebumengemenge bakho. Asesibuyeni lasingesini ke. Asesibuyeni lasingesini. Thine, O Lord, is the greatness and the power. Bese kuthiwa and the glory and the victory and the majesty. Majesty. Worship his majesty. Unto Jesus be glory, honor, and praise. Majesty, kingdom authority, flow from his throne unto his own. His anthem raise. Sithi ngitanitshintsha sekududane. Amen. Letinto leti lenkhatimulo ngike nganitshela nganye ilanga ngathi kule lamave la lamakhulu lapha kuqale lo mkhuhlane lo sowusingenele wekurephana nayo yonke le nyaka ya lomnye ntombazana umntwana kaNkulunkulu kwakubita ukuthi edlule emhosheni thide kanti selishonile la kwahamba lomunye embili noma kwaqhamuka lo ntombazana lo kanti kunematigebengu leti vele nje tigilisa abantu omkhulu nakaqhamuka lo ntombazana tathi luza tigebengu tasinenyamatana tathi nathi siphinde siphakamisa buso tiyambuka tamkhanda sahamba nedlakela bavele nje bafihla sishwapha bashona le emva kwakhe kwaqhamuka leminye indobatana labamgilisa letika wathi uthi ubuka i-TV ekhaya wabona le ndzawo lekedlule kuyo nesikhathi ledlule ngaso ne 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 nalo ntombazana lebefike bamgilisa tika wamangala nakabona lo mhlolo lo wendekile uthi hawu njengoba ngedlule khona mina kwendeke njani wayisho lento emaphoyisa nakambuta ukuthi wedlulela wathi eh wedlule ngasikhathini wasisho nababuta leti gebengu taconfirma ukuthi timbonile kungakaveli lo sebabuta ukuthi how come nina ningakambambi That's gebengu abengayedwa lo khona lebekahamba nabo sisesiyambuka sakhanda ahamba nedidlakela ingatimulo yasimaka bazalwane kune la umhlaba usethaba wes umhlaba usethaba wes nangabe sibheke ukuthi thine sinqike usho emnothweni walelive sitabanxese kusethaba wes Kufuna sikholwe silente lelivi kuze uNkulunkulu abuyise tinte lake watente endulo. Hawu amen. La kudzingeka imana khona yehle. La kudzingeka ukuthi emawabayi alethe sinkwa nenyama kwenteke. Praise the Lord. Ingatimulo nekunqoba. Ngithanda lapha ke kuthiwa na victory. Oh thine siyanqoba. Sibanqobe. Noma kungenteka ngalenye ilanga uthi uthi ukhubatele incwadi yezaga. Ithi lolungile uyawa kasikhombisa aphindze avuke, kodwa lo mubi uyabhujiswa. Thina sibhujiswa. Amen. Lelinye livesi noma singaledlula lelo, bhala nje, ndawufundza emakhaya, ngisenawafundza onke. Naleli libhaleni, 33 verse 18 to 23. Sedlule khona la ngifuna kufika khona singakathandazi. Ezekiel naye emedluleni, thathe nje 1 verse 26 kuya 28. Naku le ngifuna ukukuthinta, sitovala kahle le nkathimule ebazalwane inkulu kangangokuba ngifunza ngalesi: a glory so great that no human being can see it and continue with it. Kulamavesi laleko eXodus uthi uNkulunkulu, angithi uthi uNkulunkulu, I mean Moses ukhale wathi, "Ngibonise inkathimlo yakho." Uthi uNkulunkulu, ngidawedlula, nangedlula ngidawuvimba lobuso bakho ngesandla ngendlule. Ngithi nasengendlulile bese ngiyasusa lesandla, utawubona umhlane wami, ngoba ngeke ubone buso bami phindze uphile. Hello, ngiko sithi a glory so great that no human being can see it and continue living. Ngiko nawufundza 2 Corinthians chapter 12, uthi umpostoli Paul kukhona umlengi matiko lo enyukela kulesithathu lizulu, wabona tinto lekangavunyelwanga ukuthi akhulume ngato. Uthi angathi, uthi ngibani, ngeke ngisho ukuthi ngibani, ngiyamati ngibani, kodwa ngiyamati lo muntu lo wenyuka. Uthi emva kuba athole abone letimfihlakalo, ukuze avinjele kungakhulumi nangato, washaya ngelinyeva. Wasinakashaya ngelinyeva, wathandaza kuNkulunkulu, wathi, "Yenkosi, susa nalinye." Wathi uNkulunkulu, "Ungahlupheki, my grace is sufficient for you," ngoba khona tinto lokuthi ungatibona dideka. Ngile nkhatimulo yemakholwa. The glory of God designates his uniqueness, his holiness and his transcendence. Uhlukile uNkulunkulu, bazalwane. Emhlabeni kuthiwa nawufunza ngaleti ngakhala khabo theology, kuthiwa there are 11 world living religions, bomaqhuzu betinkholo. Kulabo maqhuzu betinkholo kude lofana naNkulunkulu wethu. Our God is unique. Amen. Our God is unique. Do you know ukuthi kude sifo uNkulunkulu ekangeke asiphilise? Not one. Nangisho njalo ungamangala ukuthi, hawu, lo mina ngiyathandaza, asisuku lesifo that, excuse me, seyindzaba yakhe le kuthi why angasisusi la kuwe. Indzaba yenongu 2. Hallo, indzaba yenoma ngaki manje? Nobabili. Ngoba labanye, hayi ukuthi uNkulunkulu ukhipha tifo atijikijele kubantu. Labanye nabanga nakungasuka sife emdimbeni wakhe ngeke akholwe. Asengehle ngidela kini. Bakhona lebangeke baqhubeke nekukholwa nangaphela kubinjeka. Niyangiva ebazalwane? I'm telling you the truth. Kukhona lebangeke bakholwa. No, laba labanye bete lasontweni nje bafuna ama breakthroughs. That's what they're here for. Sitothanda thi nge receive. Nakanga receiver ayekhaya angeke abuye. I'm telling you. Bakhona labanganankinga, shoes no shoes, bakhona ukuthi amen. Kodwa kukhona labanye nanganyamalala sitathulo dabakhanza bala ungemalanga, nabangasithola sitathulo ngeke ubabone. Kuyizithunywa. Zokungisiza nje mangisondela kuwe. Amen. Ungangiva kabi, akathumeli uNkulunkulu tifa la ebantfu ngani. But kula lalela la Israel nakaphuma eGibhithe. Nakaphuma eGibhithe. Kusuka eGibhithe ayeKhenani kwakungu-11 wemalanga. Hayi 11 wemaviki. Hayi 11 wetinyanga. Hayi 11 weminyaka. 11 wemalanga. Kodwa ngemabomu akhe wabavuma ukuthi bahambe 40 years. 40 years. Nawulifunda liBhayibheli lithi wathi uNkulunkulu ngabahlohla ngalelo basheshe ba bathi asinabadibana netimbi babuyele emuva. Amen. So khona leti nto funa tenteke. Titobo kukhumbuta kuthandaza. Thina asikabekele ukuthandaza ngoba sekunenhlupheko. Sithandaza sonke isikhathi kodwa ebuntwini bakho uyakhohlwa. Ebuntwini bakho uyavilapha. God is unique and God is holy and God transcends. Gama lelikhulu lesingisi lesi. La ungabashaya nje umntwana esikole esikolweni ba. It simply means God does things beyond, surpasses all understanding. The glory of God refers to God's visible presence among his people, called by later rabbis the Shekinah glory. Ngifuna kusho nakho singakathandazi. Bazalwane, nawute enkonzweni, nawufuna kuzuza, come to church ready. Come to church prepared and come to church expecting. Wete enkonzweni ufuna ukuva nje alliance ukuthi bakhonta njani. Utawuhamba uluhlweta. Utawujika njengoba ufikile. But wete enkonzweni uhungry for God. God does manifest his glory. Ngiyakhe indlela. Inkinga yethu ke sinasikhuluma ngeglory manifesteka. Sicabanga ukuthi awusuka lempumulo la ibuye la. No, mina ngikamuva ngiyambona ngoba wena ufuna isuka impumulo ibuye la. God speaks to you, manifests himself. Ashintshe tinto eveni lokomoya. Umanifeste indoda yakho. Labanye ukhanda si akwashintshi lutho nasevele komoya, but uNkulunkulu has spoken to you. Uve nje kwathi kuthi hlayi hlayi. Uve sowunebumnanzi, inkinga ingakesuki. So ukuphe amandla uNkulunkulu ekuphila ngetulu kwalesimo. Ngiko nje umhlabeleli athi sendla indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle yenu uThixo dlala sendlala indumiso indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle yenu uThixo sendlala sendlala indumiso Yesu Alameva ukuze akhonzeke. Yesu Alamehlo Ukuze akhonzeke kahle yenu uThixo sendlala indumiso Yesu Yesu ukuze ukuze akhonzeke kahle yenu uThixo sendlala indumiso Yesu ukuze ukuze akhonzeke kahle uThixo sendlala Yesu ukuze ukuze akhonzeke kahle Hallelujah sendlala Yesu ukuze ukuze akhonzeke kahle Yesu uThixo sendlala indumiso Yesu ukuze ukuze akhonzeke kahle uThixo sendlala indumiso Yesu Yesu kwamele ukuze ukuze akhonzeke uyini umuntu uyini umuntu ukuba umlandele kangaka iso lakho uhamba nawe uyini umuntu uyini umuntu ukuba umlandele kangaka iso lakho uhamba nawe Thank you, Jesus. Umkhulu. Umkhulu. Hey. Umkhulu wena. Umkhulu. Usuka emaphakatheni. uNkulunkulu okhona nophilayo. Hey. Khona uNkulunkulu. Hey. Siyabonga. Baba othandekayo. Baba ongcwele. Khulume kahle. Hey, khulume kahle uNkulunkulu. Khulume kahle kithi. Babe wethu ongcwele, siyabonga Nkosi. Uwi! Hey, siyabonga. Nemambala udlale manyefa. Hey, kuze kuthi sikhonde kahle uNkulunkulu. Hey, siyabonga. Khulume kahle. Khulume kahle uNkulunkulu. Niketa lithumo nemandla nenkatimulo. Sithi kwakho Babe wethu ongcwele. Babe wethu othandekayo. Siyabonga Nkosi. Ngubani lofanana nawo? Phakathi kwako konke lokubitwa kuthiwe ngoNkulunkulu, ngubani onjengawo? Wehlukile kusukela emaphakatheni. Wehlukile uNkulunkulu. Wena wedwa longagcinanga endvulo kuhamba na-Israyeli enhlane. uNkulunkulu wethu awuzange ugcine lapho. Hambe nathi nathi. Silibandla nalesikhathi hambe nathi uNkulunkulu. Hey sikubonile kuthe amandla akho makhulu. Sikubonile. Sikubonile kuthi kawuphikiswa uNkulunkulu uyaqala ugcine uNkulunkulu wena abe wethu ongcwele abonga hey siyakuthanda siyakuthanda sitinqumele thine siyakuthanda uNkulunkulu Siyabonga Nkosi. Silibandla lalesikhathi sibonga kuhlonishwa nguwe. Uma emkhathanisweni wethu ukhulume kuphila etimpilweni tethu babe wethu longcwele. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Sibonga lo mkhondi wakho. Lokhulume ngaye nanamuhla sibonga ukuthi ukulalele wakhuluma live lesikhathi egameni likaJesu egameni lelinemandla hey ligama likaJesu ligama lolifakazele wena uNkulunkulu wathi lo uyindvodzana yami lengithokotako ngaye muveni baba wethu ongcwele Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Silibandla siyabonga. Siyakuniketa luthumo nemandla nenkatimulo. Wena lokhona nalophilako. Wena longuye nguye. Siyakubonga silibandla. Siyakubonga Nkulunkulu. Siyabonga. Eyi siyabonga Nkosi. Tithathele ke Nkosi lithumo. Kuleli bandla nje uthathe lithumo uNkulunkulu. Babe wethu ongcwele. Siyabonga babe siyatiyekelela kuwe nanamhla emini. Sithi insandlo lemnanzi ngeyakho. Libandla lishaya itandla lidvumise uNkulunkulu okhona.